Le, a hmasa takin, ei Lalpa Isu Krista hmingin thlirtuhai popo rengin chibai ka hung buk cheu. Hi tuta ṭum PYF chawlkar kum dang ang khan, hun dang ang khan hmang thei naw inla khawm, ei khawvel hun khir tak kara um ei nia. Chuleiin PYF Lakhipur Presbytery haiin PYF chawlkar sunga Pathien thuhrilna sermon ṭha tak el an mi hung buotsai pek hi lawm ei hang ti em em a. Thuhriltu tam tak, thuhriltu thiem tam tak an um zing laiin, pastor khawm tam tak an um zing laiin, kei ngei khawm tlin lo le tlak lo tak ni inla khawm, ditsakna ropui tak an mi hlan hi ropui lawm ka ti em em a. Chun hieng ang hun ṭha hun lawmum petu ei Pathien chunga khawm lawmum ka hang ti em em a. Ei Pathien chunga le ei ṭhalai ṭhuoituhai chunga a hmasa takin ei lawmthu ei la hril hmasa a nih. Awle, ei thupui innghatna tak chu thupek ropui ti kha a nia. Chu thupek ropui chu iem a na ei ti chun, ei Bible chang innghatna inthoka ei hang en chun a tawi zawng taka ei hril chun, Lalpa ei Pathien chu ei hmangai tak ding a nih ti hi a nih. Awle, hun hmasa tieng khan ei pastor haia inthokin lungvar hat po poa Pathien hmangai ding ei ni thu le thlarau po po, lungril mind le hratna po poa ei Lalpa Pathien ei hmangai ding a ni thuhai ei lo ngaithlak ta. Vawizan ruok hin chu ei hrietna, understanding po poa ei Lalpa Pathien ei hmangai ding a ni thu tawitein ei hang inchuk ding a nih. Awle, Pathien thu lo hang ngaithla ei tih. Marka bung 12, chang 28 a inthok khan 33 chen hi lo hang tiem lang phawt ei tih. Awle, Pathien thu lo hang ngaithla ei tih. Marka bung 12, chang 28 a inthoka chang 33 chen. Chun dan inchuktirtuhai laia mi pakhat a hung a, an insel chawlo ngai zing a. Isu'n anni rawi chu ṭha takin a dawn ti a hriet a, a kuomah, Thupek po po lai ieng hiem a ropui tak a? tiin an dawn a. Isu'n, A ropui tak chu hi hi a nih: Israelhai, ngai ta u, Lalpa ei Pathien chu Lalpa pakhat chau a nih. Lalpa ei Pathien chu i lungvar po poin, i thlarau po poin, i lungril po poin, i hratna po poin i hmangai ding a nih, ti hi. A dawttu chu hi hi a nih: Nang le nang i hmangai angin i venghai khawm i hmangai ding a nih, ti hi. Hieng neka thupek ropui lem hrim hrim hi a um nawh, tiin a dawn a. Chun dan inchuktirtu chun a kuomah, A ni lo e, inchuktirtu, ama chu pakhat chau a na, ama naw chu tukhawm dang an um nawh. Ama chu lungril po poa, hrietna po poa, hratna po poa hmangaia, mani inhmangai anga venghai hmangai chu pumrawhmang ser pek po po le inthawina po po nekin a ṭha lem bek bek ti hi i hril dik ngawt el, a ta. Chun Thuvarhai bung 2 chang 2 a inthoka chang 5 chen kha lo hang tiem ei tih. Thuvarhai bung 2 chang 2 a inthoka chang 5 chen. Chuonga varna tienga i na chu i sit a, hrietthiemna tienga i lungril chu i hmang chun, a nih, ngairuot dikna chu i ko a, hrietthiemna koa i rawl i insuo bawk a, tangka anga i zawng a, rophum rukhai anga i zawng suok chun, Lalpa ṭitna chu hung hre tang i ta, Pathien hrietna chu hmu suok tang i tih. A thu ei hung tiem langhai chu Lalpan ei renga chun a tharin mal mi sawm pek raw se. Pathien kuoma ṭawngṭaina tlawmte lo hang nei ei tih. Aw Lalpa, hmangaitu le mi lunginsiettu, hi nangma hmangaina le lunginsietna zarin kan khawvel hun khir tak, hun harsa tak kara leng ni inlang khawm, nangman hun ṭha hun lawmhai i mi hei ruot pek a. Hi keini Lakhipur Presbytery PYF hai chun ṭhalai chawlkar sunga ti angin kum dang angin hun hmang thei naw inlang khawm, thuhrilna hunhai hi YouTube channel fe tlanga Lalpa an hang buotsaina hi nangin rem i ruot pek lei khawmin lawmum kan ti a, i kuoma lawmthu ka hril che a nih. Chun kei ngei khawm Lalpa hi tlin lo le tlak lo tak el khawm ni inlang, hi rawngbawlna poimaw tak hunhai kan ṭhalaihai hmanga nangman i mi hei pek hi ropui lawm ka ti em em a, i kuoma lawmthu ka hril che. Amiruokchu Lalpa, keima tieng pang ka hang en hin, ka tlin nawin ka tlak naw em em a, Amiruokchu nangma ringsan chauha Lalpa ka ngirna hi nangman i mi hrietpuiin, nangin mi ṭhangpui dingin i lunginsietna ka ngen bawk che a nih. I thu ka hung tiem lang tahai le ka hung hril dinghai popo hi kei a hriltu ni le ngaithlatuhai popo kan renga, lungril le thlarau hmun khata nangman mi lo pawla, nangman kan renga chana mal mi sawm peka mi sukhring pek dingin mi sandamtu kan Lalpa Isu Krista hmingin ka hung hni che a nih. Amen. Awle, hrietna, understanding ei ti hi iem a na? Hi hang en hmasa ngei ta. Hrietna ei hang ti hin sap ṭawnga knowledge ti hi a kawk thei a. Amiruokchu hi ei Bible chang innghatnaa hrietna a ti pa ruok hi chu knowledge kha ni loin, understanding ti kha a ni lem a nih ti kha ei hriet ding ei nuom a. Chuleiin chun hi taka hrietna, understanding, hrietthiam theina ti inla, fie lem le indik lem dingin ei ring bawk a nih. English dictionary chun understanding, hrietthiam theina ei ti hi mihriem lungril mind-a inthoka hung um, thluok thlurbingna, mihriem lungrilin a control tiin a hrilfie a. Hieng a ṭawng inthlukpui dang, sap ṭawnga mi intelligence ei tihai hriet theina, or discernment, fie taka lungrila hriet theinahai le hin hmang hmun khat hlak a ni bawk a nih. Awle, Bible ziektu tam takhai khawmin hieng hrietna ei ti knowledge, varna, wisdom le understanding, hrietthiam theina ei tihai hi an hmang kar hlak angin an lang hlak a. Amiruokchu ṭha taka ei hang en chieng chun an hmang danhai hi a dang dang a nih ti ei hriet thei bawk a nih. Thuvarhai bung 9 chang 10 ei hang en chun hieng hin an ziek a: Lalpa ṭi chu varna, wisdom, bul a nih. Mi inthieng hrietna, knowledge, chu hrietthiemna, understanding, bul a ni bawk tiin an ziek a. Chuleiin chun varna, wisdom ti le hrietna, knowledge ei tihai, hrietthiemna, understanding tihai hi an hmang dan hi a dang ṭhet ṭhet a nih ti hi lai thua inthok khawmin ei hriet thei a nih. Awle, hieng hang hrilfie inla, knowledge ei ti hrietna chun thutak a hriet hlak a. Understanding, hrietthiam theina ruok chun thutak a ei hriet a umzie a hriet suok hlak a nih, a meaning kha a hriet hlak a nih. Chun wisdom, varna ei ti ruok chun thutak a umzie a hrietna inthok chun a hun le hmun izir peia a hmangna ding a hung hriet hlak a nih. Mihriemhai hi knowledge, hrietna ṭha tak nei, amiruokchu understanding, umzie hriet theina, a umzie hriet theina ei ti diem, le varna tlasam hi an um thei bawk a nih. Chuleiin chun thutak hre bawk si, a umzie man pha lo le a hmang dan ding le a thaw dan ding khawm hre lo an um thei bawk a nih. Chuong ang bawk chun knowledge, hrietna le understanding, a umzie hriet theina neia, wisdom, varna tlasam a um thei bawk a. Chuonghai chun an thil hriethai chu thil ṭha naw tieng pang amanih, thil indik nawna lampui tieng amanih hin ṭhuoi lutin an um hlak a nih. Amiruokchu miin hieng knowledge ei ti hrietna, understanding, hrietthiam theina le varna, wisdom a nei chun a hun le hmun peia a thil hriethai chu a nina ding ang thlapin indik takin a thawin a hmang thei hlak a nih. Chuleiin chun understanding ei ti, hrietthiam theina ei ti hi a poimaw em em a, thutak a umzie, a meaning, indik taka ei hriet theina ding le ei hriethai varna neia, a nina ding ang thlap thlapa a hun le hmun, a hmun zir peia ei hmang ṭangkai theina ding le ei hmang hlawk theina ding chun ei hrietna, understanding popoa Pathien ei hmangai hi a poimaw em em a nih. Awle, understanding ei ti hrietthiemna hi khawlai inthoka ei hmu ding am a na ei ti chun Pathien thilpek a nih. Daniel bung 2 chang 21-a ei en chun, mi varhai kuoma chun varna a pek a, hrietna neihai kuoma chun hrietthiemna a pek bawk ti ei hmu. Chuleiin chun hrietthiemna theina, understanding hi Pathiena inthoka dong thei chau a nih ti hi ei hriet a poimaw em em a nih. Pathiena inthoka dong a ni naw chun, miin a thil hriethaia inthoka a umzie indik tak a hrietnaah a tlasam thei bawk a. Varna tlasamin a hmang suol thei bawk a ni nih. Pathiena innghat loa, mani insunga, mani understanding, mani hrietthiemna hmangtuhai chun, theologians le rawngbawltu lo ni ta hlak khawm ni hai sien, Pathien um ringlona atheist a dam ṭhuoi lutin an um rawp hlak a ni nih. Sam number 119, chang 34-a chun, Sam ziektuin hrietthiemna, understanding nei dingin Pathien kuoma hieng hin a ṭawngṭaina ei hmu a. Hrietthiemna mi pe la, chuongchun i dan chu ka vawng ṭha ding a ni nawm, a nih, ka lungril po poin zawm a tih, tiin. Chuleiin Pathien thu le a danhai indik taka ei zawm theina ding khawm khu hin, a thu le a danhai indik taka hrietthiemna ei nei hi a poimaw takzet a. Pathien thu kha a nina indik tak kha ei va hrietthiemna si naw a, ei va inhriet dik si naw chun a zawm dan kha um chuong naw ni ni chu. Pathien dan le Pathien thuhai hi indik taka ei zawm theina ding khawmin Pathien thu a umzie, a meaning, a nina indik tak kha ei hriet a poimaw hmasa zet a ni nih. Chuleiin chun hrietthiemna theina, understanding hi Pathiena inthoka ei dawng ding, Pathien kuoma ei zawng ding le Pathien thua inthoka ei inchukdawk ding a nih ti, ei Pathien thu tiem langa inthok khawm khan ei hriet thei a ni nih. Annawleh, Pathiena inthoka hrietthiemna, understanding chu iengtin am dawng nawk thei ta ngei ta ei ti chun, Thuvarhai bung 3 chang 5-a ei hmu angin, mani hrietthiemna ringawta innghat loa, ei lungril po poa Lalpa Pathien ringa ama innghat lem hi a poimaw takzet a ni nih. Miin mani an sunga, mani hrietthiemna a sunga, Pathiena innghatna a nei naw chun, Pathiena inthoka hrietthiemna kha a dawng thei ngai naw a ni nih. Pathiena inthoka hrietthiemna ei dawng theina ding chun, eini tieng pang, mani tieng pang hlawm tla a, Pathien kha sielina, Pathiena ring tlat a, Pathiena innghat tlatna khan, Pathiena inthoka hrietthiemna chu eini a hung tlung thei a ni nih. Chun, miin Pathien a hriet chieng pha pha chun ama hrietthiemna a um hlak bawk a nih ti hi tawi tea ei hang suklang ni sien la. Awle, understanding, chuong a ni chun annawleh understanding ei ti hrietna, hrietthiemna po po chun iengtin am Pathien ei hmangai ding ti hi tawi tein a hang ngaithla nawk inla ei hang nuom a nih. Pathien hmangai chu ei thupui, thupek ropui ei ti kha ieng am a na a kawk ei ti chun, Pathien hi ei hmangai tak ding a nih ti kha a ni nih. Annawleh Pathien hmangai tak, Pathien hmangai chu iengtin am ning a ta ei ti chun, Johan thawn khatna bung 5 chang 3-a chun hieng hin an ziek a, Pathien ei hmangaina chu hi hi a nih, a thupekhai ei zawm hi, tiin ei hmu a nih. Chun Chanchin Ṭha Johan bung 14 chang 15-na ei en chun, nang ei Lalpa Isu Kristan a zirtirhai kuoma iengtin am a hril a ei ti chun, nangnin in mi hmangai chun ka thupekhai chu zawm in tih ti ei hmu bawk a ni nih. Chang 21-na bung 15 Johan tho, Chanchin Ṭha Johan bung 15 chang 21-na ei hang en nawk chun, tukhawm ka thupekhai neia zawm chu a mi hmangaitu a nih. Tukhawm a mi hmangai chu ka Pain hmangai a tih. Kei khawmin ama chu hmangai ka tih. A kuoma inlar rawp ka tih, tiin ei Lalpa Isu Krista thuhril ei hmu bawk a ni nih. Chuleiin chun Pathien hmangai ei ti hi a thupekhai ei zawmna hi Pathien ei hmangai an langna a nih ti chieng takin ei Pathien thua inthokin ei hriet thei a ni nih. Chun ei Lalpa Isu Krista bawkin mi tukhawm a nu amanih, a pa amanih, a naupa amanih, a naunu amanih, kei neka hmangai lem chu ka mi ni tlak a ni nawh ti an ziekna ei hmu bawk a. Chuleiin chun ei Pathien hi ei nuhai me, ei pahai me, thil ieng dang po nek khawma ei hmangai tak ding a nih a. Chu ei hmangai takna chu iengtin am an lang ding ei ti chun, ei hmangai takna chu a thupekhai ei zawmna hin a ni nih. Miin a thupekhai a zawm chun Pathien hmangaina ama a um a nih ti chutaka chun ei hriet thei a ni nih. Chuleiin chun Pathiena inthoka hrietthiemna, understanding ti kha, miin Pathiena inthokin hrietthiemna, understanding a dawng a, a i dongna a inthoka Pathien thutak a umzie le a nina indik tak, an dik le an dik nawhai, a thaw dan ding, chuongchun khang kha tihai a hriet a, kha a hriethai kha a tak ngeia a zawm peina kha hrietna, ei hrietna, understanding hmanga Pathien ei hmangaina chu a nih ti kha ei tawi tea ei hang hril ni sien la, ei fie ka hang ring tho a. Chuleiin chun understanding popo, ei hrietthiemna popoa Pathien ei hmangai dan ding chu iengtin am ei ti chun, ei Pathiena inthoka hrietthiemna ei dongna inthok khan, Pathien thu ei hang tiemna inthok dam khan, Pathienin eini a hrietthiemna a mi hung pek a, a umziehai, chun thil tam tak hrietthiemna ei hung dong a inthok khan, Pathien thu a kher naw khawm, khawvel thila khawm, an dik le an dik naw, a fe dan ding chuong chu khang kha tihai ei hang hriet a, khang ei hang hriethai kha Pathien thu ang thlapa hang zawm peina kha, ei hrietthiemna popoa Pathien ei hmangaina chu a nih ti kha ei hang hriet ding ei nuom bawk a nih. Chun Job ziek bung 28 chang 28-a chun hieng hin ei hmu bawk a. Chun mihriem kuoma chun, ngai ta, Lalpa ṭi chu varna a nih. Suola inthoka fe hmang chu hrietthiemna a ni bawk a, tiin. Miin hieng hi chu suol a nih ti hrietthiemna amanih, understanding a nei a, a fe hmangsan si naw chun Pathien hmangaina ama a um nawh tina a nih. Amiruokchu miin a hrietthiemna a inthoka hi hi chu suol a nih ti hre a, a fe hmangsanna a chun, Pathien thuin fe hmangsan dinga a ti ang thlapa a fe hmangsanna a chun Pathien hmangaina chu ama a an lang hlak a nih. Chuleiin chun a hmaa ei hril tang khan, varna hi a poimaw tak zet a, varna chu khawlai inthoka ei hmu ding am a na ei ti chun ei Pathien thu chun, Lalpa ṭi chu varna a nih a ti a nih. Chuleiin chun miin Lalpa a ṭi chun, Pathien a hmangai a nih tiin la khawm an dik thei a nih. Pathien ṭituhai chun Pathien an hmangai hlak. Pathien hmangai ti le Pathien ṭi, Lalpa ṭi le Lalpa Pathien hmangai ti hi thuhmun ang a ni thei a nih ti kha ei hriet ding ei nuom bawk a nih. Chuleiin chun miin Lalpa Pathien ṭitna a nei chun Pathien thu a hriethai chu a zawm hlak a nih. Chuleiin chun ei hrietna, understanding, ei hrietthiemna understanding popoa Pathien hmangai dingin, Pathien hmangai dingin, ka ṭhalai chanpuihai popo khawm ka hang fiel cheu a nih. Chuleiin chun lekha inchuktu khawm tam tak ei um a, chuongchun theologian inchuk khawm, theology inchuk khawm tam tak ei um a. Chuongchun lekha naw khawm thiemna dang dang inchuk khawm ei um a. Hieng ei khawvel khawsakna dinga khawm ni sien la, Pathien thu tieng panga Pathien rawngbawlna dinga khawm hin hrietthiemna indik, hrietthiemna ṭha hi ei nei a poimaw em em a. Chu hrietthiemna chu Pathiena inthok a ei dong hi a poimaw em em a nih. Miin Pathiena inthoka chu hrietthiemna a nei naw chun, mani mihriem hrietthiemna ringawt chun mihriem hi ei fe suol hlak a, varna, Pathiena inthoka varna miin a thlasam hlak a nih. Chuleiin chun chu Pathiena inthoka hrietthiemna chu ei nei theina ding chun Pathien kuoma ei ngen le ei ṭawngṭaihai khawm a poimaw a, Pathien ei hriet chieng a poimaw bawk a nih. Chuleiin chun chu hrietthiemna Pathiena inthoka ei donghai le ei dong tahai chu Pathien thu ei hriethai inthoka an dik, an dik nawhai le thil dang dang hrietthiemna inthoka thil ei hriet suok tahai popo chu Pathien thu ang thlapa a hun le hmun le izir peia ei hang zawm thlap thlapna le ei hang thaw peina kha ei hrietthiemna popoa Pathien ei hmangai theina chu a nih ti kha tawi tea ei hang hril lang a nih. Awle, a thu tawi te hang suklanghai chu Lalpan ei renga chana a tharin mal mi sawm pek raw se. Ka lawm e.